La plaine. La plaine est morne, et ses chaumes et granges, et ses fermes, dont les pignons sont vermoulus. La plaine est morne et lasse, et ne se défend plus. La plaine est morne et morte, et la ville la mange. Formidables et criminels, les bras des machines hyperboliques, fauchant les blés évangéliques, ont effrayé le vieux semeur mélancolique, dont le geste semblait d'accord avec le ciel. L'or de fumée et ses haillons de suie ont traversé le vent et l'ont sali. Un soleil pauvre et avili s'est comme usé en de la pluie. Et maintenant, où s'étageaient les maisons claires et les vergers et les arbres allumés d'or, on aperçoit, à l'infini, du sud au nord, la noire immensité des usines rectangulaires. Telle une bête énorme et taciturne qui bourdonne derrière un mur, le ronflement sentant, rythmique et dur des chaudières et des meules nocturnes. Le sol vibre comme s'il fermentait, le travail bout comme un forfait, l'égout charrie une fange velue vers la rivière qui le pollue. Un supplice d'arbres écorchés vifs se tord, bras convulsifs, en façade sur le bois proche. L'ortie épuise au cœur sablons et hoches, et les fumiers toujours plus hauts de résidus, ciment huileux, plâtras pourris, moellons fendus, au long des vieux fossés et de berges obscures, lèvent le soir leurs monuments de pourriture. Sous des hangars tenants et lourds, les nuits, les jours, sans air et sans sommeil, des gens peinent loin du soleil, morceaux de vie en l'énorme engrenage, morceaux de chair fixés ingénieusement, pièce par pièce, étage par étage, de l'un à l'autre bout du vaste tournoiement. Leurs yeux, ils sont les yeux de la machine, leur dos se ploie sous elle et leurs échines, leurs doigts volontaires qui se compliquent de 1000 doigts précis et métalliques s'usent si fort en leur effort sur la matière carnassière qu'ils y laissent à tout moment des empreintes de rage et des gouttes de sang. Dites, l'ancien labeur pacifique dans l'où, des seigles mûrs et des avoines rousses, avec les bras au clair, le front debout, dans l'or des blés qui se retroussent vers l'horizon torride où le silence bout. Dites, le repos tiède et les midis élus, tressant de l'ombre pour les siestes, sous les branches dont les vents prestes rythment avec lenteur les grands gestes feuillus. Dites, la plaine entière ainsi qu'un jardin gras, toute folle d'oiseaux éparpillés dans la lumière, qui la chantent avec leur voix plénière, si près du ciel qu'on ne les entend pas. Mais aujourd'hui, la plaine, elle est finie. La plaine est morne et ne se défend plus. Le flux des ruines et leurs reflux l'ont submergée avec monotonie. On ne rencontre au loin qu'enclos rapiécés et chemins noirs de houille et de scories et squelettes de métairies et trains coupant soudain des villages en deux. Les madones ont eu leur voix d'oracle au coin des bois, parmi les arbres, et les vieux saints et leurs socles de marbre ont chu dans les fontaines à miracles. Et tout est là, comme des cercueils vides, et détraqués et dispersés par l'étendue, et tout se plaint ainsi que les défunts perdus qui sanglotent le soir dans la bruyère humide. Hélas, la plaine, hélas, elle est finie, et ses clochers sont morts et ses moulins perclus. La plaine, hélas, elle a toussé son agonie dans les derniers hoquets d'un angélus.